Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngteriò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq svra mòngmìt yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 8 tut 31 ciq kèní 42 ciq vdòng døng lùngí shvlut daq we. Dèníò mòngkà taq Yesu Kristu taqkèní ang coqcv́n jø̀ngjǿng wáshìlv́m dvng dvkv́m we íe. Welòng dvbùshv̀ng mòngkà taq Yuda vsvng rì angmaq nø Abraham dvcìrì í we rvt kàdvgvp gø kagǿ vshuq gø mvwáshì dvr we svng yv́ng lú nìe. Inìgø Yesuí angmaq svng vtà nò we taq mvrà wàò dv́ngte shvngbe nø mvrà vshuq íe. Vrá vshuq nø tiqrvp vdòngø tiqdvciq v́l døng we mø̀í angcè mv̀ng nø dvciqciq v́l døng we íe wa nø vtà nòe. Mvrà wàò vsvng nø mvràí vkvngkéò vsvng ívm nø wedø vkvngké bǿò we mvrà kèní lutshì lúnlv́m dvpvt nø vdèò tiqgóng nøt mvcø̀n rì svng døngman we tvrà ku cúnshìlv́m dvkv́m we íe. Gvray angò dvtú we tvrà rì svng cv́n dvgø̀m dvzaqshì rà we íe. Wedø døngman we tvrà kèní cúnshì we vsvng rì mv̀ng nø shvlut jejú vtoshì lúnlv́m í we dang dèníò mòngkà kèní dvkv́m we íe. Wervtnø vdèò dòngnøt kèní nøtcun dvtøpshàì nø døngman we tvrà ku cúnshì lúnlv́m dvzaqshàí mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng pà mvrá. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dòngnøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzvra. Pvlacèí mvrøt nò we nàí vl we shvrá yv̀ng rvtø̀ vrv̀m ngà vl mvyǿnge. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dòngnøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzvra. Pvlacèí mvrøt nò we nàí vl we shvrá yv̀ng. Akvt nø shvra poqí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrá dèni vrá dvkvt cv̀mrérì nvng cing we dvtit tvlē mòngkà taq nø angdèò lvpat vhv́ng vlún mòngzø̀l mvyǿ nìnø pèmè maqò kà svng tāshàí wa we kà go taqkèní tiqdóngcè dvtit tvlē mvyǿnge. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng ma angpè angmè wa we shvngbe nø vdèò angcǿ angcèrì té long dvgvp dvshá dvré vl dvzv́l mvyǿ we tiq gǿ gø màvl. Wervtnø vsvk cv̀m we rvtø̀ kèní mònggv̀n paqzí cánshìlv́m nònggùn zi weí tvrà shvl nø dvtú we íe. Angmaqí v́m mvlún nò nìgø mvrà angcèrì zònglùng lúnlv́m dvpvt zúmdv̀nge wa nø gùmsùngrì svng mvkùngò we íe. Paqzí sháò kewa v́l byo nø dvshàlv́m màvl. Angpè angmè maq nø angcǿ angcèrìí vdèò lvpat mvngá dvpvt bv̀nlì tiqpv̀npv̀n lúnò kewa nøtshø̀m dvbù we íe. Wedø ínìgø cv̀mrérì té mvlòng nø angpè angmè maqò kà mvtá paqzí dang taq dvzaqshì we màvl nø byolv́m dang taq wa cv̀ne. Paqzí cv̄nshì rà we rvtø̀ taq paqzí svng mvcv̄nshì nø vhú vhwaq rvtø̀ dvbéò nø v̄le. Pèmè maqí shvla we dang svng cv̀nlv́m tvrà shøl we ínìgø cv̀mrérìí nø mvcv̀nò. Angmaq vsvk té lú ngì dvgvp paqzí mvsha nø angmaqò lvpat taq dvshá dvré vhǿmò nø vl we íe. Akvt angmaq gø pèmè wa we shvrà yv́ng kèní tvrà shvl rà bǿì. Paqzí cv̄nshì rà we rvtø̀ taq paqzí mvcv̄nshì shaq ang chø̀mpè lushì ang chø̀mmè lushì dø̀ngku zvdøngshì nø angmaqí gàlò shøqò we cv̀mrérì ínìgø angmaq nvng tiqdø paqzí mvcv̄nshì kà mvtá wáshì daqe. Nøngmaqí cv̀mrérì kaq svng dvshà we màvhǿmlv́m dvpvt shvla we dang taq cv̀nlv́m shvngøt dvtú ìe. Wedø ínìgø kà mvtá wáshìe. Nøngmaq ínìgø vleá mì rvtø̀ taq pèmè maqí shvngøt kà mvtá bǿshà rvtnø akvt nøngmaqò rvtø̀ taq ínìgø yadø vhǿmshì we íe. Yadø í pv̀nrì nø darì dvgvp kèní vl nø tuq ra we rvtø̀ vrv̀m yadø írì nø vl longe. Mònggv̀n rvgaq yachv̀ng taqkèní kadvgvp màmvngvm nø v̀llv́m wà íe. Mònggv̀n taq yadø í pv̀n kadvgvp màmvng we ínìgø tiqmaq nø nøt tǿng weí gvzá dvzaqshì we vsvngrì gø vl we íe. Nøngmaqò lvpat taq byo dø v́l mvyǿ we í nìnø pèmè maqò kà svng táì nø v̀llv́m wàí. Kà táì nø dvzaqshàì we í nìnø nøngmaqò angcǿ angcèrì gø pèmè maqò kà tá nø nøngmaqí shvla we dang túì we svng cv̀mrérì gø nøt lø̀mlø̀mcè cv̄nshìlv́m í daqe wvng dvtit tvle we íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà. Akvt rá tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng nvng Yesu Kristuò dvzv́r tiq pè í yà ngì we Saint Matthias mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Matthias angò lvpat mvshǿl rì svng nø dvzv́rrìò kàru mòngkàrì taq yv́ng lúnshì we gø íe. Ang nø Yordan tì taq tìløp kv́mshì bǿì we mèpvng Yesu mèpvng svng cv̀n yà ngì we íe. Yuda Iskariot màvl bǿì mèpvng dvzv́rrìí Yesu muqlàng svng loá mì mèpvng tvlē láò nø vbā lú ngì. Wedang nvng Saint nø dvzv́rrì lèga 1 tut 23 ciq kèní 26 ciq taq. Wekvt angmaqí nø Yostu dvcì Barsaba wa tǿò we Yosep nvng Tiya svng ga nòe. Wekvt angmaqí júrø nò nø yadø wae. Kàngpèá, vsvng í dv́ngte nøt mvcø̀n vsháshaq pèá, Yuda nø ang v́lrà svng loá mì gurshì ráì we dvzøm bv̀nlì nvng dvzv́r bv̀nlì vyā yalòng taq tvlē wáshìlv́m dvpvt yapè ni taqkèní nàí rè cà ngò dètánā daqshà wae. Wekvt angní dvpvt angmaqí shvwøn dóò nìnø Tiya svng lut bǿà nø ang gø dvzv́r we 10 pè taq vbā mì wa nø vrū yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Saint Matthias ang nø Judia nvng Ethiopia mòngrì taq gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà nø Yerusalem wamà taqø gotuq nò nø shvt vhøm yà ngà. Saint Matthias ang kaq svng nø laqtun dvcē we vsvng rì shǿngkøm rvmø̄ shúrì nvng vrù rà pv̀n shìwvt dǿng kèní chiqlv́m kv́ngshì we vsvng rì dvpvt vlǿmrà tiq gø shànshér vsvng wa nø mvcvtshì we gø íe. Kà tāshìnøng we shvngbe kaq svng akvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywa tāshì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.